Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты арӕзт ӕрцыд акци «Ӕнӕмӕлгӕ полк». Бацархайдтой дзы студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ, фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай институты кӕрты ӕрбынат кодта ӕфсӕддон техникӕйы равдыст. Бӕлвырддӕр дарддӕры ӕрмӕджы. Зӕлынц хӕстон зарӕджы зӕлтӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты бацархайӕг хъӕбатыр ахуыргӕнджыты къамтӕ сӕ къухы хӕсгӕ ацыдысты ӕнӕмӕлгӕ полчы рӕнхъыты. Мадзалы ма семӕ бацархайдтой фӕсивӕдон ӕмбырды минӕвӕрттӕ, фынддӕсӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ математикон лицейы ахуырдзаутӕ. Это мероприятие. Ацы бӕрӕгбон нын азӕй-азмӕ хӕссы удӕнцой. Уый тыххӕй ма у ахсджиаг. Хъӕуы зӕрдыл дарын, нӕ фыдӕлтӕ мах цӕрайӕн кӕй хъахъхъӕдтой а бӕстӕ. Уымӕ гӕсгӕ архайӕм скъоладзаутӕ ӕмӕ студентты уазӕгуат ӕрбахоныныл, цӕмӕй ацы уӕлахизӕн уӕлдай кад кӕной. Институты минӕвӕрттӕ ацы бонмӕ тынг цӕсгомджынӕй ӕмӕ биноныгӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой. Хӕстон хъӕбатырты рухс нӕмттӕ мысгӕйӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Студенттӕ мадзалы фӕлгӕты бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕнӕмӕнг хӕсты тыххӕй. Мадзал ӕххӕст уыд национ спортивон хъӕзтытӕй дӕр. Вся наша страна. Ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр бӕрӕг кӕны ацы кадджын бӕрӕгбон. Мах дӕр дзы иувӕрсты нӕ ацыдыстӕм. Патриотон хъомыладон ӕмӕ ахуырадон куысты ӕмдзу кӕнынц нӕ ахуырадон уагдоны. Уыцы хъуыддагмӕ нӕ разамынд дӕр тынг здахы йе ргом. Кӕрты ӕрбӕстон сты ӕфсӕддон-быдырон хӕринагимӕ бынӕттӕ, хӕрзад кас дзул къӕбӕримӕ. Ахӕм уавӕрты уӕлдай ирддӕрӕй ис банкъарӕн ӕцӕг салдаты цард. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты кӕрты равӕрдтой ӕфсӕддон техникӕ ӕмӕ хӕцӕнгарзы хуызтӕ. Уый фӕндзайӕстӕм ӕфсӕддон хайы ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры минӕвӕртты фӕрцы. Акцийы архайджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинад ӕппынӕдзух зӕрдыл дарын хъӕуы. Уый у нӕ алкӕй хӕс дӕр. Это очень важный шаг. Ацы хъуыддаг стыр ӕххуыс у фӕсивӕды хъомыладӕн. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн, хиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ сӕ цард чи не вгъау кодта ӕмӕ ма фидӕны фӕлтӕр чи бахъахъхъӕдта, мах, уыдонӕн. Азӕй-азмӕ ацы бӕрӕгбонимӕ баст кадджын мадзӕлттӕ иу кӕнынц уӕлахиздзауты фӕлтӕр кӕстӕр фӕлтӕримӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.